Hi guys, welcome to my channel. Welcome to another video by Unangam. So please, if you're new here, don't forget to subscribe, turn on your post notifications so you can be notified every time I upload a new video. And if you're a regular, my day one subscriber, my Kamibe, welcome back, baby. So on today's video, I'll be doing this look. I'll be doing my makeup and plus a story time. So please tune in, do like, a comment, and share this video. Thank you. Jesus, let me know. But they show no fish. They say you found it, but she's still gonna hold on. They say you found it, but she doesn't want. The girl is not feeling well at all. It's not feeling well. Sana kulo nyaka ndilingiwe ngifuna ngatsho. Especially these past few days ndilingiwe. Ndilingiwe. There is no way. It's not funny at all. It's not funny ndilingiwe. But yeah, I've been away for quite some time. Like I haven't been uploading as usual. If you know me and you're my day one subscriber, you know every Friday or every Saturday, but in the weekend, let's say in the weekend, I upload I upload 4 times a month. That is every week. I upload basically every week. Yay, it's a lot, bruh. It's a lot, and obvious it has to do with men. Obvious, it has to do with men. It has to do with men. And also, I lost my phone. Yo, was makeup. I lost my phone in December, 25, Christmas Day. I lost my phone. The thing is, besihleli pha endlini ne. Ekhaya ezilalini. Now I'm telling you guys a story. Sihleli pha ekhaya ezilalini ne. We're all dolled up. I'm beautiful. I'm looking sexy, and all of that. So we have planned ba sizawuhlala kwamalumekazi wam, which is ekhaya basically. So hlala kwamalumekazi wam, siseleni phana, sibetheni imali, sizibrayeleni, even though the braai ingakhange yenzeke, but we ended up just drinking either way. So nyhani sihlaleni, and then my cousin brother comes looking for one of our cousin brothers. Ndibe ndimchazele ke mna kabekho besetown kudlala ifowuni yam emculweni because I have rain and I have unlimited data, yabo. So ngicama it's fine. Kuze ngibakhalise yami phone, whatever music you want, you just gonna request, yabo. Request songs that you want, I'll play it for you. I've got YouTube. I'm familiar with social media. You get it? Fine, ngingabe namsebenzi. Kudlala ifoni yami nyani, kudlala ifoni yami, badlalisa uMaskandi. I'm playing 3-step. I'm playing amapiano, yabo. Kumnandi. I'm not gonna show you my makeup products and because I'm dark. Fine, kumnandi. And okay, let me do the brows. You guys are gonna be cousins. I can see that. You guys are gonna be freaking cousins. Because I can't see what I'm doing. So my cousin brother comes, yabo, looking for our other cousin brothers. Xa ke ngoku bebengekho ngoku ya bebehambe ngequantum ngeteksi. So he ended up ndithi mna no mandihlala ndizakuselisa ngokwam. Zakuselisa sisonke wethu apha endlini zakuselisa. It's okay, yabo. I'm not mad or anything. I'm just saying as a story. You know, and I'm over it. I'm so over it. So abesithi ke like in case he sees this, I'm not mad at you, bro. Abesithi ke ngokubana akananto osele. Mesithi no usela. Uhlala apha nam usele. Sawusela sonkeni. I've got utywala apha kum. Since ungenabantu bohlala and then bakushiyile ke ngoku aba basetown, yabo. Fine, no problem. He stays ahlale nathi. Where was I? Nyani ndikhalisa umculo ngefowuni yami ke ngoku, yabo. I'm playing music on my phone because I have access to data, right? Ingabi namsebenzi. Ndidlale ke lo mculo ndiwudlale. And then ke ngoku kube late. Mind you, ndiyamselisa cousin wam, brother wam. Ndiyamselisa ngokwam, yabo. The other girls don't know all cousin bethu bangamantombazana uba ndiyamselisa because he was not supposed to drink with us. He was supposed to go chill with the boys. Fine, ingabi no problem. But since sesishiywe ke ngoku and ndiselapha, I invite him. I say no problem because he's my
you know, we are the same blood. Andikwazi usela ungaseli, uyabo. Kumnandi siyasela, ndimnika i-shots, ndimnika one of my savannas, yabo, because bendisele angry lemon. Nyhani sisele ndingabi namsebenzi. So ke ngoku ndiphume phandle mna ndiqonda okay yazi into ndithiswa ngumchamo apha ndifuna uphuma phandle. And uba uyayazi ezilalini ne i-toilet is a bit far from lantuzeni ecakwendlu, is a bit far from ecakwendlu. It's either ndine-toilet okanye uyochama emva kwendlu, which is very close, yebo, emva kwendlu. So ndiphume ke nyhani ndihamba ndiyochama emva kwendlu. Xa ndibuya ifowuni yam icinyiwe umculo. And I'm like, noba kwenzeka ntoni apha, why ifowuni yam izawucinywa umculo sana? And nobody's saying anything. Okay, fine, noba le nto bebeke bakhalaza bandikhalisa amapiyano because i-3 step and abayazi ke ngibona loo nto. Bona bakhalisa uMasikhandi, uBhaqanga plus nengoma ezirelate kubo, which is fine, it's their territory, yabo. Abaziqala ngezo ngoma, mna ndihlala eKapa, bona bahlala ezilalini, fine. Kukhaliswe nyhani ke ukhalisa ifowuni ka-cousin wam, ahambe u-cousin wam, and I realize no man, ifowuni yam, like I want to press my phone, but iphinde bekhona laa nto bana hayi wethu kuhleli nabantu siyasela ke sele kumnandi. So mna no-cousin wam ke ngoku, cousin brother wam, nguye yedwa mos endlini plus nomama wam, cousin brother wam. Siphume phandle, we have a little chat, sincokoleni. Abe sithi ke naku sithi bana makuhanjweni, like bafuna ulala masihambeni, sihambe. Okay, mama, okay, it's fine, siya kwi-second location, which is not a train smash. It's not a problem. Sizawuhambani. Sithatha utywala bethu ne. Yeah. And I realized no, ifowuni yam, like ifowuni yam. Ndiyibuze ifowuni yam ba, ayibo iphi ifowuni yam? Nobody knows where my phone is. Hey, ndithi ifowuni yam bethuna, ifowuni yam besihleliswa ngapha. Nobody knows where my phone is. Ndiyifowunele ifowuni yam. Iyaringa. Ndiyifowunele iyaringa. And akho mntu uyibambayo. Ayikho apha endlini. Hey, siyakhangela ifowuni yam ayikho endlini. Oh, like effort. Ifowuni yam nobibiwe ke ngoku. But sihleli sonke apha endlini. Who would steal my phone? Kubani nandibela ifowuni sisonke siyifemeli apha endlini? Ingabi namsebenzi. Sihambeni yabo, making plans, but sizahamba second location, fine. Now second location, it's with the boys. Sifuna uhamba ne-boys siye etown, emazi basunxele waseNgcobo. Iphi laa ndawo na? Ayo Happy Rest, ayo New Rest. Iphi laa ndawo? Oh God, if I remember the name, ndizalibhala phantsi. Yeah, ndiyafona ifowuni yam, and like akho mntu ubamba ifowuni yam, akho mntu uthini ifowuni yam. Now I'm stressing, I'm all over the place. Ndifuna ukhala, but ndifuna ubana effort, it's gone. But ndiphinde bekho into ethi bana sisela sonke apha, okho sasela sonke aho ndayafika apha zange ndabelwa phone. Who would steal my phone? Like, why would anybody steal my phone from efamilini yam? Okay, fine. Sihambeni ke ngoku yabo. Sihambeni. Mna ndihlala ezantsi kwamakhulu wam, like a bit far ne. And then ke ngoku u-cousin wam esihamba naye ne. Then ke ngoku sihlala u-cousin mna uhlala emva kwasekhaya, but mna ndihlala phambi kokwapho. So sisiplana sihamba sibayi-2. But kufika i-boyfriend yakhe wethu imsokolise, then I end up ndibashiye bona. Luckily ndithi xa ndibuya ndidibane nee-boys of the lalies. If you know them, you know them. Ndibane no-cousin brother bam. Besithi, hey, usuka phi wena, kunini sikukhangela? Ndenqoma ndithi ndilahlekelwe yifowuni, bathi asikangena emotweni. Hey, ndingena apha emotweni ekhwantamini ndingena. Ongena kwam ke ngoku, I'm stressing, like I'm crashing out about le phone ndingayifumaniyo. Andiyiboni ifowuni yam, I want my phone, ntoni. Who would steal my phone? Kwasha kwacima, I want my phone. Like ndihleli namasela yonke laa nto. Hey, I get a tip athi oyi-1 ubana bendihleli iphini ngobani, bachaza behleli kwasisi bendim nobani sihleli phana siyasela nto nomjidi biyi-1 bengubani wathi kuye. Same time he didn't even hesitate, he didn't say wathi kuye, because nathi sasike sasela ngenye imini. And then ke ngoku sayifumana phi? Sayifumana kuye. Ndinikwe itip. Wathi sayifumana kuye. Okay, fine. Okay, xa ikuye and ndizayifowunela. Obviously ndizawuya phaa. Xa ikuye ayilahlekanga ifowuni yam, uyigcinile qha. Ndifowune again apha emotweni, ifowuni yam ayibanjwa. Ndifowune ndiWhatsApp usista ndicela ndifowunele ifowuni yam torho ngenamba mhlawumbi uzayibamba lo mntu ifowuni. Hayi akayibambi ifowuni. Ndiphinde ndifowune, hayi akayibambi ifowuni. Yabona I'm giving him grace, ndithi uyigcinile. Hayi akayibambi ifowuni, ndimfanele akayibambi ifowuni. Kwaphela ubusuku, kwaphela obunye ubusuku, because we didn't end up leaving phaa etown kulaa event yayikhona ngalaa mini.
sahamba nge-25 sabuya nge-27 phaa. So nyhani akalantusi umfana akahoyi ifowuni. Ndimfowunele angayihoyi ifowuni yam, angabi naxesha lam, angabi na getting back to me okanye ayizise ayibuyise aye ekhaya aye kumama uba no man andifowuni kaSoso kum. Kudala ifowunelwa ndicela, okay kudala ifowunelwa ifowuni kaSoso ilapha kum. Noba unestresi WhatsAppela ubani because zonke iinamba zazifowuni apha zazibhaliwe amagama. So nyhani ifowuni ndiyifowunele. I'm doing this because I don't have a sitting powder iphelile, so I don't want my thingy to crack, yabo, i-concealer, I don't want it to crack. That's why I'm doing this. So nyhani ke ngoku abe lantuza umfana engathethisi engathini, akho mkhondo ulandelelekayo, akho nto ithi bana ndizayibuyisa ifowuni, ingabi namsebenzi fine. Heyi, ndifowunele umamam ndithi intombazana ndilahle kule ifowuni ndisendaweni ethile, yabo, ndisetawuni and andizubuya namhlanje, which was nge-26 kaDisemba. Andizubuya namhlanje, ungandibuzi uba ndihlala phi ndithini, but ndiyayitya khona and ndiklini. Abe esithi ke nakubani mamam ulahle ifowuni, bendimchazile mna kathi ke ndiyayo. Afike nyhani kulo mfana, ayibo ifowuni kaSoso. Athi umfana bana no ifowuni ilapha kum, ntoni ndiyazibona ezi fowuni zifonayo ntoni. Kuwallpaper kukho mna, kuwallpaper kukho mna. Xa uloko ifowuni yam kukho mna, xa uyilayita kukho mna. Uba ungayigodisi ifowuni yam. Xa caba uyigcinile uzayigcina nge-25 nge-26 and then xa kuziwayo ube ngona uthi bana no man le fowuni lapha kum ndiyazibona ezi fowuni. Uyandibona uba nestress newari but awuyigodisi ifowuni yam. Fine, let me give him grace. Abe sithi ke nake bana ndiyazibona ezi namba zifowunayo apha qha andiyicingelekanga uba xa ilapha kum uba ingabi ilahlekile ntoni. Bendike ndayifowunela ke yangena ku-voicemail. Iyacima uba icime kanjani andiyazi, yangena ku-voicemail but ngoku ndiphinde ndiyifowunelayo ibi-on ifowuni yam. Okay, ndimfowunele bana hayi girl uthi wayifumana ifowuni yam ntoni. Athi ndifumene ifowuni yakho ithathwe ngumalumekazi wakho, yabo, then wayigcina kuye, mna ndiyifumene seyikuye umalumekazi, yabo. It's fine, ayinamsebenzi. Then ke ngoku abe sithi ke nake but your phone is effed up. Ndibuze ke mna kabo njani, athi ifowuni yakho ayintombazana imoshakele. Qha ndiqombe mna ke inoba imoshakele ngoluphi uhlobo na, inoba imoshakele ngoba ebenxilile obvious because besela nathi and thina when we drink we go all out. Fine, athi imoshakele. Ndiqomba imoshakele njani ifowuni yam, like ngoluphi uhlobo inomoshakala ngayo ifowuni yam. Inoba iwile ke yaze yakreka but ine-screen protector so it wouldn't fall to an extent uba ingade idamage ke. Little did I know. Mind you, ifowuni endirekhoda ngayo for my YouTube channel, for my TikTok, everywhere, everything, I record ngale phone because I do not have a camera. Nanditshilo, andinayo camera. This is the only phone I have. If I don't have this phone, then my influencing journey, my creator journey is affected, obviously. Ndiqonga okay fine, ndithi noko hayi mani ayinangxaki izawubuya mna ndizothini ndizoyijonga, like I'm gonna be home maybe tomorrow nge-27 because we're having fun apha and asilahlekanga. Simane sisiza elalini ne but andiyigoduki ke mna ke ndigodukela phi ekhaya khulu. Andigoduki apho kukho iimpahla zam khona nemama am khona nentoni yam khona because I know my mom uyarayithi efowunini but xa udibana naye face to face, yeyi sisi uzawuthetha nawe waya. I come back home ke ngoku ndigoduke, yabo. Okay, I've had enough ngoku. Ii-boys zona they're still going, they still bapha, they are partying. Mna ndiqomba I've had enough. Gqibeleni from 25 to 27 that is hella enough, yabo. Ndiqomba okay kodwa ifowuni yam ndibona ifowuni yam uba okay how much will the damage be, yabo. When I get there ndiqomba okay fine ifowuni yam ilayitile, number 1 ilayitile ifowuni yam. Xa ndiyijonga ifowuni yam it's cracked, like the screen is effed up but ilayitile, yabo. Fine ndiqomba okay ndizoyilungisisa iscreen, which is no problem. Iscreen asiduri lo mhlobo, yabo. Zawusoze ndikhuphe esi-screen protector ndibone uba umonakalo ngapha kwi-screen protector uba unjani. Iyacofeka, inyani iyacofeka, ndiyi-unlock. But ke ngoku I noticed one thing, qoma okay ibhetri lam is a bit low ne and ndiplene uhamba the following day nge-28 siphinde sihambe nee-cousins zam because xa ndibhanisela nabo sihambe nee-cousins zam siyobuhlaba. Qoma mandiyifake etshajini le. Xa ndiyifake etshajini ayitshaji.
the screen is effed up, ayitshaji ifowuni yam, igcwele umhlaba. Saqala apho i-stress, ndiqonda uba yini yaphela i-content creation career yam. Like aphela amaphupha wam because ndixhomekeke kule fowuni. Phela amaphupha wam. Ndaqonda okay. Now I'm like I'm getting pissed, bruh, because why would you umoshe ifowuni yam to that extent uba ingatshaji? It's effed up, the screen is damaged. I-screen se-effed up. Okay, fine. I will not confront you namhlanje, but ndizakuconfront. Andizukonfronta ngoku ngalo mzuzu ndisenomsindo. I just need to like umsindo wam die down because andizuza kuwe nge-approach right. Yabo? Andizuza kuwe ngendlela erayithi. Let me just wait for my anger not to surpass so that ndizawuthini? Ndizawuza kuwe ngendlela erayithi. Ndizawuthi zithini iindleko zale fowuni? Yabo, sithini ngale fowuni? Ifowuni yethu ngoku because uyimoshile. Nyhani sihambeni ke ngoku nge-28 kalantozi kaDisemba. Nge-28 sihambani ke ngoku. Siyoselana again, yabo. Kube kuzobakho nomcimbi phaa ekhaya. If you haven't watched my emakhaya videos, vlogs, please go watch it. Kube kuzokhona umcimbi ekhaya, yabo, ndiqonda okay. Into eza kwenzeka, sizawudibana apha ekhaya. And kwasekhaya naye mos. Sadibana apha ekhaya xa kukho umcimbi ndimbuze uba ayibo bhuti, like kwenzeke ntoni efowunini yam, ithini indaba yefowuni? No problem, yabo. Andizumbuza kakubi ngwasekhaya, yabo. Nyhani ke but ke ngoku ndidibane naye mna sisasela, not emcimbini, ndidibane naye sisasela xa ndisithi nanku mani lo mntu uhleli phaa ekhwantameni, yabo, sisonke sizawusela sonke, uhleli nee-boys, yabo, abanye abantu basekhaya uhleli nabo phaa. Ndithi ke yabo mkhulu uba kwenzeke ntoni efowunini yam, yabo. Yabo brother, kwenzeke ntoni efowunini yam? Wenze ntoni efowunini yam uba ingade ibe effed up olaa hlobo? Abe sithi ke nake uthi ifowuni yakho itheni wena? Hayibo, nguwe omoshileyo, ndiza ngozithoba kuwe, and my tone is not aggressive as it should be. Like, it's not aggressive because I should be aggressive. I should be the one who's telling you to F off, but ndikunika igrace, yabo. Ndikunika igrace because ndiyakuhlonipha. And ndikuhlonipha nje, ndiyakuthanda because ungasekhaya. Abe sithi ke na uthi ifowuni yakho itheni wena? Ndithi ifowuni yam uyenze ntoni? Athi ke na ke bana ifuna uba njani uba ndiyenze ntoni? Ndithi neke ifowuni yam ayisebenzi okokuqala and ifowuni yam ayilayithi. I mean, iyalayita but ayitshaji. Uyenze ntoni ifowuni yam and ifowuni yam igcwele umhlaba. Ndithi mna ifowuni yam ude uyithathe, like ithathwe nguwe out of all people, kodwa ndazi uba ndingoko kwena undithathela ifowuni. Bendimxelele ke ngubana and awuqali ukwenza le nto wena because ndithanda umenshina wena, wathi wonke umntu uba mandiyibuze kuwe. Nomnye intombazana wasekhaya efemelini wamthathela ifowuni wena. Osogqiba kwakho ngoku ndibuza ifowuni yam ubuthi ifowuni yam itheni na wena? Okay, fine. Oyi-one phaa kuthi ne okhazini yethu abesithi ke like no man, myeke. Ndiqonda okay fine. Kuthiwa uyageza ke xa inxile umo wakhe. Ngazange ndahlala naye xa inxile, bendiqala uhlala naye. Okay, ayinamsebenzi, which is fine. Ne? It's okay. Ndiyiyeke indaba yefowuni yam. Ndizawuzilungiselela apha ngokwam again. Ndimoshe nefowuni emoshakaleleyo. Ndizawuzilungiselela ifowuni yam ngokwam again. Zange sithi cela uxolo mzalo. Zange sithi nix. Yaba right. Apho ndiqonda okay siyabhifa ke ngoku. Bona uba siyabhifa kukho umcimbi phaa ekhaya khulu kokwabo. Kokwabo straight endlini kukho umcimbi kokwabo. Sihlala sisonke mos thina singabafana nentombi. Asihlali sonke xa kukho abanye abafana benye indawo but singaba lapha endlini mos ngoku. Like singaba lapha sonke apha endlini. Tell me why this nigga tells me to go out ndiphume. Uyandigxotha kokwabo mandigoduke mna mandiphume. Soso. Yasibona sihleli singabafana apha, phuma sikhwelele. Phofu sangatsho yasibona sihleli ngabafana apha. Wathi soso ngicela usikhwelele. Azohlala nawe apha sikhwelele. Hayibo, ezinye iikhazini zam ezingamaJesus zathi hayibo. Usoso yintombi. Usoso uhlala nathi, ufuna yephi ke ngoku? Ndabe ndimxelela ndithi andizuya ndawo wam. Ngizubona uba mawuthini but mna andizuya ndawo. Yibonele nto unayo yakho uba uzayenza ntoni, andizuya ndawo. Waphela sazithoba ngokwakhe. Ndaqonda okay inoba yile nto uba ndimconfrontile okanye kutheni.
Ndayiyeka yanjalo. Ndayiyeka yanjalo indaba yefowuni yam. That's why bendinqabile ke bafazi bendingenafowuni. But andithi uyibile, andithi wayiba. Wayenza ngale ndlela yakhe wayenza ngayo. Andizumatyhuza ndithi wayiba ifowuni yam. Yazi umlomo wam ever since wancunyiswa kakhulu phaa ezilalini ndaba ne-mouth thrush zange aphinda abe right at all. At all, bro. Uyaxobuka uba neento ezimhlophe. Yeyi, sana. I did great wethu. Now it's time to apply what? It's 13:18 and I have to leave here by 4:00. Past 4. Ndicela nindonetheleni imali guys ndizokwazi uthenga i-equipment please. Like ndizokwazi uthenga ifowuni because niyabona ngoba uba andinafowuni andina-career nani anina-videos. Please khanindonetheleni ndithenge ifowuni. Please, I beg you. Anifuna ndibhukha? Sure. Dlala. But for real anifuna ndibhukha? Oh sana, it's giving. Ntombazana enhle. Oh, I look so beautiful. I look so pretty. Makeup enhances the beauty. I didn't know this, but wow. You look so scrumptily. Yummy. You look so pretty. Oh, pretty thing. Yay. I look so clean, man. Ngathi ndiyabisana kwesi ndiyekhaya ke. I'm going to my mom's. Happy Valentine's Day. Don't worry about it, sweetheart. Don't worry about it.
that is it for this video. I'll see you guys on my next one. If you made it this far, thank you for watching. Thank you for tuning in on yet another video. Don't forget to subscribe. Hit that notification button. Please hit that subscription button and like this video. Bye guys. Mwah.